Yesterday mi cook some fish. As mi done cook di fish, mi hear seh somebody poison di water. Seh, "Bumboclaat." Call mi dog, mi seh, "Come, Fluffy, come." Throw one a di fish gi Fluffy. 1 hour, Fluffy still alive. 2 hour, Fluffy a run up and down save mi. Seh, "Alright, everything good." As mi start eat di fish so, mi hear mi son bawl out, "Daddy, Fluffy dead." Mi seh, "Bumboclaat, a wah dis ya now, man?" Mi seh, a pure cold sweat, mi just a fart a go weh, cyaan stop fart. Bad feelings. Run go inna di kitchen, chop ginger, garlic, onion. Mi seh, "No, man." Mi drop down. Mi seh, "Alright," mi a crawl go out a door because probably a likkle fresh air mi want. As mi a crawl and reach out pon di veranda, mi son seh, "Daddy, di car man weh bounce down Fluffy come fi tell yuh seh him sorry." Mi seh, "Bloodclaat. A wah mek dem something always haffi happen to mi, man? Why?"